ถ้าจะไปถ้าถ้าไปสนามชัยต้องเปลี่ยนที่ท่าพระค่ะมันจะได้ใกล้กว่า ท่าพระเราเปลี่ยนไม่เปลี่ยนสถานีแล้วเสียอะไรเพิ่มไหมคะ Can sit down. รถกำลังจะติดกรุณาอย่ายืนกีดขวางบริเวณประตูขอบคุณค่ะ Tourist first please stand back in the door ท่าปลักท่าปลักท่าปลัก Must go down. I want to buy a bicycle like this. So easy to take it inside MRT. Put inside room also easy. Small. I have left this like this. Sit.นี่สนามชัยเกษสนามชัยเชนโฟโต้แล้ว ห้องน้ำ upstairs Bangkok Pillars Train วัดรา ว้าว beautiful Big sea like last time your friend durian promotion